โรงเรียนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่โรงเรียนที่คุณคิดโรงเรียนแห่งนี้ถือเป็นแบรนด์ของ Brighton College จากประเทศอังกฤษซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนเอกชนชั้นนำแต่คลิปนี้เราไม่ได้พาแค่ทัวร์โรงเรียนเราจะพาดูโรงเรียนในมุมที่ต่างออกไปพื้นที่ของโรงเรียนมีขนาดประมาณ15 ไร่ถูกออกแบบให้เป็นแคมปัสขนาดใหญ่แม้ว่าโรงเรียนจะอยู่ในกรุงเทพแต่บรรยากาศค่อนข้างสงบและเปิดโล่งที่นี่ไม่ได้ออกแบบให้แค่เรียนแต่ให้เด็กใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนได้จริงในแง่ของ facilities ถือว่าครบมากมีทั้งสนามฟุตบอลขนาดเต็มลู่วิ่งมาตรฐานและสระว่ายน้ำ25 เมตรรวมถึงสปอร์ตฮอลล์ที่รองรับกีฬาได้หลากหลายที่นี่มีเธียเตอร์ขนาดใหญ่พร้อมพื้นที่สำหรับดนตรีและ performance ซึ่งสะท้อนว่าโรงเรียนไม่ได้โฟกัสแค่เรื่องวิชาการในด้านการเรียนที่นี่ใช้ British curriculum ตั้งแต่ early years ไปจนถึง IGCSE และ A-level เป้าหมายคือเตรียมเด็กไปสู่มหาวิทยาลัยระดับโลกนอกจากในห้องเรียนเด็กที่นี่มีกิจกรรมให้ลองหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นกีฬาดนตรีหรือกิจกรรมอย่างโรบอติกและดีเบตแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราเห็นทั้งหมดอาจยังไม่ใช่คำตอบเราเลยอยากพาไปคุยกับ Headmaster ของที่นี่วันนี้ที่ Brighton College Before we get into serious questions I want to know who is the Headmaster here Mr. Crispian I want to ask you the question about the past What was your favorite subject It's always good to know the headmaster before you enroll a child into school. My favourite subject at school has to be biology. Love biology. Grew up in Africa, so I got to know the big five. Got really interested in insects. Studied zoology at university. I particularly like marine biology as well. So no, it has to be biology. I had a fantastic biology teacher as well. If you're not a headmaster now, what kind of job that you would have pursued? Great question. If I wasn't a headmaster now, I would love to be a sailing instructor, something on the water, or immerse myself in the study of zoology, surveying animals, conservation, that sort of thing. Something out of the office, out there in the wild or on the water. Adventure kind of thing. Absolutely, yeah. And this is something very opposite, right? It is. But it is what it is, right? It is. All right. And any book recommendation that you've read recently? Yes, I read a book called Sapiens recently by Yuval Harari, which talks about our history as a species. He also does a graphic novel for children to understand it, our past, where we come from, and why we are who we are and how we are. So no, it's really interesting read. I recommend it. Fantastic. Now we want to talk about Brighton College. Can you tell us what are the value and the character of Brighton College that the parents cannot see from the website or the brochure? The character of a Brighton College education. We have three values, which are confidence, curiosity and kindness, that really underpin everything we do. We really believe in character development in young people, about developing principled, thoughtful, caring young adults who actually want to make a difference. So they want to be good thinkers and care about the world and care about the people around them. So character development really runs throughout our program. Of course, we celebrate pupil achievement and success and have incredibly high expectations of academic performance. But alongside that, it's also every child's different. Every child brings different set of skills and qualities. So we believe it's about knowing the child and then bringing the best out in that child, maximizing their potential. And that's the joy of the job, you know. Mr. Crispian พูดถึง 3 pillar ก็คือ 3 เสาหลักที่โรงเรียนใช้ในการพัฒนาเด็กนะครับเสาแรกคือ confidence คือความมั่นใจนะครับเสาที่ 2 ก็คือ curiosity ก็คือความสงสัยหรืออยากที่จะหาคำตอบนั่นเองและเสาสุดท้ายคือ kindness คือความเมตตาหรือความใจดีนะครับ At the moment, AI has been replacing many jobs already. How about Brighton College? What kind of life skills that have been added to the schedule of the students here? So we have a distinctive curriculum here. We offer health, which is home economics and lifetime health. We do that in years 5 and 6, and that teaches a lot of life skills to prep. In years 7 and 8, we offer public speaking to develop confidence. We want our children to be good thinkers, but confident enough to be able to do something about what they know in life. So we think that's really, really important. We combine subjects like geography and history or humanities are taught together. We call it a story of our land. And these are distinctive elements to our curriculum.
AI, we have an AI policy. We think it's crucial to educate children about a responsible use of AI and how it can support all of us. We all use AI now. But I think importantly, our responsibility as a school is to teach children how to be human in a world full of technology. โลกในอนาคตเนี่ยเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและ AI เราควรจะสร้างเด็กแบบไหนเพื่อให้เติบโตและอยู่รอดในโลกแห่งอนาคตคำตอบนี้น่าสนใจครับเขาบอกว่าให้สอนความเป็นมนุษย์ให้มากขึ้นครับเพราะความเป็นมนุษย์เนี่ยแหละคือสิ่งที่เราเป็นอยู่นะครับถ้าเราไปพึ่งเทคโนโลยีมากเกินไปแล้วลืมความเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็ทำให้หลายๆอย่างเนี่ยดำรงอยู่ได้ยากขึ้นนะครับ The last question would be what kind of superpower or special ability that the Brighton College graduates have and going to have Well, maybe just dovetailing off that last question, I really feel teaching children how to be happy in a world full of mental health challenges, in an increasingly pressurized working environment, and more demands place and influences place on us as humans. Again, I recommend the book *Sapiens*. But I think learning how to be happy is actually a skill because happiness is a choice. I think confidence is something. I think that's probably a nice combination. That happiness and confidence as superpowers are what make our children distinctive graduates that leave us each year. ถ้าเราถามว่าโรงเรียนจะสร้างสกิลเซ็ตอะไรให้กับนักเรียนที่เรียนที่นี่เนี่ยมิสเตอร์คริสเปียนตอบอยู่2ประเด็นครับก็คือเรื่องของ happiness กับ confidenceความสุขเนี่ยเป็นปัจจัยพื้นฐานที่มนุษย์ควรมีเนาะเพราะโลกในอนาคตเนี่ยเต็มไปด้วยความกดดันและ depression นะครับถ้าเขามีความสุขได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้เขามีภูมิต้านทานเกี่ยวกับเรื่องของความกดดันแล้วก็ depression ต่อไปในอนาคตถ้าเรามองเรื่องของ success อย่างเดียวเนี่ยบางคนเนี่ย success มากมายเลยแต่บางคนเนี่ยพอไม่ success เนี่ยกับ depression และจมดิ่งลงไปเพราะฉะนั้นผมเห็นว่า happiness เนี่ยเป็นกุญแจสำคัญเหมือนกันที่จะทำให้น้องคนหนึ่งในอนาคตเนี่ยเติบโตอย่างเข้มแข็งนะครับและพูดถึง super power ที่2ก็คือ confidence อันนี้ก็สำคัญเช่นกันนักเรียนหลายคนนะครับมีไอเดียที่ดีมากนะครับมีหลายๆอย่างที่เป็นคนเก่งสามารถคิดอะไรได้เยอะมากแต่พอถึงเวลาที่จะต้องลงมือทำหรือลงมือทดลองหรือว่าลงมือสร้างธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ยกับค้นพบว่าเป็นกำแพงเหตุผลเพราะว่าเขาขาดความมั่นใจนะครับ confidence เนี่ยจริงๆแล้วถูกสร้างได้ตั้งแต่วัยเด็กนะครับถ้าโรงเรียนให้ความสำคัญกับ confidence เนี่ยมันก็ทำให้เด็กในอนาคตมีความกล้าตัดสินใจมีความกล้าที่จะลงมือทำหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นนี่คือ2กุญแจหลักของโรงเรียนนี้นะครับที่สร้าง super power ให้กับเด็กครับ For me it's like kind of like a quiz questions so it's gonna be like a short questions Okay. so I rather have this and that and after that just in 3 seconds you have to choose ready Yeah, let's go. anyone gonna count down 3, 2 2, 1 exam results or creative project Creative project. okay so why is that Explanation? okay Because I think creative projects challenge children to think more deeply about things, and I think that then supports motivation. And then I think with motivation you can achieve anything. So you start with unpacking motivation and curiosity, and then from that you get success. And of course, success is important. 3 เสาหลักเนี้ยผมก็เห็นนะครับว่าสำคัญจริงๆแต่ผมมีความสงสัยเข้าไปอีกว่าไอ้3คำนี้ confidence เรา build ได้นะครับความใจดีเราก็ build ได้จากครอบครัวด้วยจากโรงเรียนด้วยแต่ curiosity เนี่ยคือความสงสัยเนี่ยมันยากผมก็เลยถามเจาะลึกไปอีกว่าแล้วมิสเตอร์คริสเปียนมีไอเดียยังไงในการที่จะสร้าง curiosity ให้เกิดขึ้นในตัวเด็กนะครับ Do you have any method that if the student who lack of curiosity how you encourage them to have that Well, it's one of our 3 values, curiosity. So for us, it starts with the greatest asset any school can have, which is its staff. So we invest in passionate, experienced educators who are experts in their field, and their job is to instill and to develop the curiosity in their learners through active learning, through play-based learning, and then that curiosity just comes naturally, followed by success. It's quite hard because for students who lack of curiosity, how to build them to need more and more is kind of hard. Absolutely, and I think confidence plays a part there. I think positive relationships with your staff. If you're feeling timid and frightened, you're not going to open up and demonstrate curiosity. But I think if you've got inspirational teachers who are passionate and teach well, then I think any learner would become inspired and then follow curiosity naturally. การสร้าง curiosity เนี่ยมันมีผลกับ success ในอนาคตเพราะว่าเมื่อเราสงสัยอะไรบางอย่างแล้วเนี่ยมันเป็นจุดกำเนิดทำให้เราค้นหาคำตอบต่อไปได้
เพราะฉะนั้นการเรียนรู้แบบนี้มันจะไม่ใช่เกิดขึ้นที่โรงเรียนอย่างเดียวเพราะเวลาที่น้องสงสัยหรือตั้งคำถามกับทุกอย่างรอบตัวเนี่ยน้องสามารถใช้เทคโนโลยีในการหาคำตอบได้และความสงสัยนี่แหละที่จะเป็นกุญแจสำคัญทำให้น้องสามารถเรียนรู้ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนและเรียนรู้ด้วยตัวเองต่อไปในอนาคตได้ด้วยนะครับการสร้าง curiosity นะครับในเด็กที่โรงเรียนเนี่ยมิสเตอร์คิดเปียนให้ความสำคัญกับครูครับเมื่อผู้สอนเนี่ยมีความสนใจหรือมีความอินกับมันเวลาเราเจอใครใช่ไหมที่อินกับเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราไปนั่งกับเขาบางทีเราเผลออินไปกับเขาด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องแรกนะครับก็คือครูที่สอนต้องมี passion ก่อนถ้าครูมี passion ในวิชานั้นๆก็ทำให้ passion นั้นถูกส่งต่อให้กับเด็กได้ส่วนเรื่องที่2เนี่ยเป็นเรื่องของความไว้ใจหรือง่ายๆว่า self relationship ที่เกิดจากความไว้ใจเนี่ยทำให้นักเรียนคนนั้นเนี่ยเชื่อครูมากขึ้นพอเชื่อมากขึ้นก็สามารถที่จะทำให้ชอบวิชาเหล่านั้นมากขึ้นและสุดท้ายนะครับมันคือ active learning ครับคือการเรียนรู้แบบการทดลองเมื่อมีการทดลองหรือการลงมือทำอะไรบางอย่างเรื่องแบบนี้จะทำให้เกิดคำถามขึ้นเยอะกว่าการนั่งเรียนในห้องเรียนและเรียนในหนังสือเพราะว่าทุกๆการทดลองทุกๆการกระทำเนี่ยมันจะมีคำถามที่เราเห็นสังเกตเห็นตรงนั้นเห็นตรงนี้มากขึ้นนะครับหลายๆอย่างถูกจดจำไปในสมองโดยอัตโนมัติจากการลงมือทำไม่ว่าจะเป็นสีของสารเคมีที่เราผสมหรืออะไรก็ตามโดยที่ไม่ต้องมานั่งท่องในหนังสือเพราะฉะนั้นการลงมือทำหรือว่าให้เด็กมีโอกาสได้ลงมือทำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญครับในการสร้าง curiosity เกิดขึ้นซึ่งอันนี้ถือว่าสำคัญมากๆ Totally agree with the teacher part very important It is absolutely. So we go to the next question. Sure. Traditional books or e-books? Traditional books. I think there's something about flicking through a book, holding a book. There's a whole psychology there, I think. When you finish the book, you can put it on your bookshelf and then you can look at all the books that you've read. So I quite like that. But there's something about opening a book, smelling a book, getting comfortable with a book. I really like. I never thought of that. Yes, we lost sense of touching a paper, and sometimes we do have emotional with the book that we love. Yeah. Sometimes we keep it clean or kept some pages flipped it because we want that page to be like important. Yeah. And if it's a book of interest, you can highlight or underline bits. You come back to it. You can always refer to it. I think in a world full of technology, if there's an opportunity to get away from a screen. Sit in a comfortable, cozy corner with a cup of tea and a book. I think it's a different experience. So I champion the different experience and get away from the screen. Strict discipline or freedom with responsibility. Freedom with responsibility. You choose freedom. Yes. I think ultimately our goal here is to develop children who are independent learners, independent, successful entrepreneurs and business people of the world. So I think to develop independence, you need to give young people, students, pupils, freedom to develop that sense of independence, to be self-starters, self-motivators. Otherwise, you are encouraging, I think, people that like to follow. And I think, you can follow laws and expectations and social norms, but actually that should just be natural anyway. I think really we want to be driving a sense of independence. Early bird or night owl? Early bird. Okay. So if you start the day winning, Okay. you seize the day. And I think start the day by making your bed, start the day by being in the office an hour early or going to the gym or going for a jog around a park. You're in control, you're winning. Then no matter what else happens, you've started the day as you mean to go on. So I think early bird, definitely. 100%. Okay. So, but in the exam period, sometimes the student keep reading. They do. So you need that I've run boarding schools before and boarding programs. One of our challenges was controlling devices for children. But we used to talk about the power of healthy sleep patterns and actually the research that shows if you're well rested, your levels of performance are higher than children who are cramming and are tired and sitting exams, and so performance drops. So you have to be disciplined. And you have to fight the urge to stay up till 2 o'clock in the morning to get things done. But if you're organised, I think it's about prioritising healthy living, sleep, and going to bed on time. But if you're still not sure about something ahead of an exam, then just get up early the next day. And I think that's better than starting the day tired. Yeah. Okay. Winning a trophy or learning from a loss? Learning from a loss. Obviously, winning is great, but I think there are greater learning experiences through failure, but that's part of the learning process. But it's impactful if you fail. You know what to do next time. yeah, So there's no success without failing absolutely, 100%. Standard testing or portfolio-based assessment? I live in a world of standard testing. Obviously, our educational systems are largely
standard testing. Some subjects offer portfolios and coursework. So I think it's a balance between the two, if that could be my answer. I don't think standardized testing necessarily gives everybody the right opportunity to succeed. You're trying to standardize performance. We have a very diverse human population, so that isn't for everyone, but it depends what we want to do with those standardized tests later on, and it's useful for universities to see the standardized tests. So, it's a way of measuring caliber and quality in your pupils. But I suppose the fairest method would be portfolio-based assessments where people can come with their strengths and be successful in a realm that is an area of comfort and strength for them. If you have to choose between soft skill and hard skill. I think soft skills. I think a lot of what we do in the world is about relationships, influence, working as teams, getting buy-in, working for shared, collective, united goals. So I think that you can learn things along the way that you don't necessarily need to start with. But if you've lost a team right at the start of a process, then you're on your own. So I think being able to communicate with people is really, really important. Yep. Classroom learning or experiential field trips. Well, I worked in a Swiss ski school, and we did a lot of skiing, and a lot of our program was experiential. We were on the mountain a lot, so I've seen the great value in working with young people outside of a classroom. I've run trips, I've coached basketball, all of that, run surf trips, brilliant. So I see great value in experiential learning. However, I think classroom-based practices are what really unlock the mastery of subject knowledge. And I think you do need subject knowledge to expand your thinking and your understanding. So again, it's a combination of the two. It's why we run residentials here. It's why we support our MUN and our international award. We send children to other schools and they on residentials and things. But we have a big focus on quality first teaching here, so teaching to the top, and we expect our staff to be expert in their field, passionate teachers and educators in the classroom. Individual excellence or team collaboration. I think if you'd asked me that at the start of my career, and as a proud young man just entering my profession, I would have said, individual success and ability and quality. I think you want that in everyone you work with, but actually in the years, I've realised that actually the success of the children in any school is based on the team around a child. And so you need a team of teachers who are inspiring young learners. So actually it's the collective efforts of a team of staff and a school, a whole school, that bring the very best out in children. But you want excellent staff as well. So for us, recruiting the best staff to build the best teams to get the best out of our children. Thank you. Sorry for give you such a difficult question. Hard time. All right. All right. We're done. It's done. Okay. All right. Thank you so much for having us today. If you have anything to say to the parents who are interested in the Brighton College Vibhavadi right now. Well, thank you for being here. Lovely to meet you. We have an open door policy here, so if you are interested in learning about what makes Brighton College Bangkok Vibhavadi so special, please arrange a slot. Come and meet with us. Have a tour of the school. Would be delighted to see you. Come and see what makes being a pupil here so special. บทสนทนาครั้งนี้ไม่ได้พูดถึงแค่โรงเรียนที่ดีครับแต่พูดถึงการศึกษาที่ดีในโลกยุคใหม่ว่าควรเป็นยังไงหัวใจของการศึกษาเรียนรู้ในวันนี้นะครับไม่ใช่เพื่อผลการเรียนนะครับแต่อาจจะมาจากความมั่นใจความใฝ่รู้และความเมตตาในโลกที่ AI และเทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนโลกนี้อย่างรวดเร็วเนี่ยโรงเรียนมีหน้าที่ไม่ใช่สอนเพียงความรู้นะครับแต่ควรจะต้องสอนให้เด็กรู้จักความเป็นมนุษย์ด้วยความสุขความมั่นใจในการทำงานกับผู้อื่นการเรียนรู้จากความล้มเหลวคือทักษะสำคัญครับที่เด็กยุคใหม่ต้องมีเพราะสุดท้ายแล้วการเรียนรู้ไม่ได้เป็นเพื่อการทำข้อสอบครับแต่เป็นการเตรียมเขาเพื่อสู่โลกแห่งความเป็นจริง